estudante sira ba programa bolsa hakbiit to'o parsiál sei hetan sansaun bainhira sira viola asina kontratu ho governu liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Cristóvão dos Reis, ba jornalista sira tersa-feira loron 4 fulan Abríl tinan 2023 iha Sentru Konvensaun Dili. Cristóvão dos Reis dehan, tuir kritériu ne'ebé iha, estudante benefisiáriu sira labele hola feto no hola mane durante estudu. Sansaun ne'e mak ne'e, estudante sira ne'ebé maka sira asina tiha kontratu. Asina tiha kontratu, tanba iha kontratu ne'e laran ne'e, iha kontratu laran ne'e iha kritérius. Mane labele hola feto. Feto labele hola mane. Se ne'e maka akontese, estudante sira iha obrigatóriu atu fó fila fali osan ne'e, atu fó fila fali osan ne'e ba kofre Estadu. Tanba osan ne'e Estadu ninian, nasaun ninian, duni investe ba ema ne'ebé maka hakarak aproveita. Sira ne'ebé la aproveita, tenke fó fila fali, tanba ne'e ba timoroan tomak ne'ebé mak balun hetan oportunidade, balun la hetan oportunidade. Ne'ebé mak hetan oportunidade tenke aproveita. Se la aproveita didi'ak, la utiliza didi'ak, uza didi'ak, notas monu ka, sai eskola ka, ou hetan, ou ba buka tiha servisu ruma ka, ne'e mós tenke fó fila fali osan. Enkuantu totál benefisiáriu ba tinan 2023 ne'e hamutuk 1683, no orsamentu ba bolsa hakbiit no parsiál ne'e mai husi orsamentu tinan 2011 to'o tinan 2013 nian, ho montante millaun 6 resin. Maka governu, oitavu governu konstitusionál fó ba joven Timor, liuliu bolsa hakbiit ou bolsa parsiál, ne'ebé mak ohin loron partisipa iha serimónia ida-ne'e. Ho totál 1683. Orsamentu. Ne'ebé mak partisipa iha serimónia. Ba tinan ida-ne'e? Ba tinan ida-ne'e. Orsamentu alokadu ba sira? Orsamentu ne'ebé maka alokadu ba millaun 6 resin, ba sira ne'ebé maka bolsa hakbiit husi 2011, 2012, 2013, hamutuk millaun 6 resin. Ba tinan ne'e. No ba estudante foun ba bolsa hakbiit no bolsa parsiál nian, sei hala'o estudu iha universidade privadu, no mós iha universidade nasionál ne'ebé eziste iha rai-laran. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.